alu nami. Alu-aluhom majot tu amatta raja inatta soripada. Raja ni habonaran ni huta panuturin ni huta. Salhut nama nalia nalulu. Mulia tema Horas Maimuna Suhut Horas Maraja Naro Marsiorasa kita na maululaw noon di bagasan dami noang pe asa marmula gabi marmula horas tilota tarubobi dulod nami unas huton banjo mula-mula emang boru di sana kayaknya dia boru sana boru so boru sana ngamar mula gabe marmula horas asa usabahame matar martua de bata bajo basobai suami matar raja di atas soripada asa ni buat matutano liat binag gabi pigapatu nang mga liat mami di paguni laman asa di batama na mawasum-masuk bajo na malo balik liat
Jadi narohate molo na masusuka ni sida burari masusuka kita kan il matusia te ali hatana do honotta do ditatto dihita salhu na bonasu tamar marangi soni bakkan martinu dohon gara-gara telu telu bardagul dagul molo tungaru makan soluk dekka hita salhu na debatama mangapul-apul jadi rompa hitam saya Allah bagus dos roha ala ni partikia dos patah roha pinah dua jadi nambah lo asa marsusu suka johamin asa siuk bagak sude deka roha bajo suki jadi nomor susu kanak ya teh menurut taber video ini bagak donang narak kuda teh ali bagak masudi ya teh niat sian imana ya depar jul sonda budari teh gitu jojor makmu se sonda budari ke bagak imana ali nongi meh jadi nuang pe tapasa matu baru teh jadi tuamu baru nami bak kamu suara muna repak mangulah deui tadi son jadi boleh tema di hamuna hula-hula nami lumbo mima di bagasa tikion nong maralaman inan nami natahulungi nong jumulo di alat tuhata di pangiduan nami di hamuna hula-hula nami saluhukna di bagasa tikion tutu inong maralaman matutu nong abesan nami manak ina nami tong di bagasa tikiope alanunga tuhami parburu muna matutu ima songon nalaho songon gati ni adung nami manang iluni nami manang pargilon nami metu amat teribata jadi ope boleh tema dohonan nami jol parjolo tuamu hula-hula nami jadi ope parmiri nami ala naing naing manyan Gatini di nami manang dungun di rohan nami manak tamyang nami tuamat teribataun badamang majumang paru dua tuamat teribata sagiak marhite tamyang nami tuamat teribata sunguninang hula-hula namion asa gabi aka handayon na tininggal huni day nangon nagmobi ma aka na tinubungon na tuaka arin mangihut nang sehat nang lay nami
na tiningkal na pamamang aluluh menjong at mga talibata. Papar musik. Jadi nunga dia luluh ko amak to matribata. Rasa luluh mamang. Tu amata nang dahinang nakanadiat naluluna ni hut na di bagay ku taon. Suaksong ni mamata sulbada do ina terseberara na magbarubadok. Tungod bakyan ni dahinangon pamamang aluluh mamang. Nunga dia luar ko amang diope nang manyan hami nang maniuk manang manoba hula-hula nami di bagas ato pamamangkot ng sabay. Amen non jaka namar pariman da boru ni da nangon boy hami las mangaliati boy ba damak dai nangon dohot masipol tu dai nangon sarsongoni ma permusik namai sekaligus ma Satta bijo mang buru nakaning rak dohita mangaliat nga mangaliat behita sada dohita mangaliat dihita namarula boru jadi naking ngarohaw marsoba
baloson namin, mado pol-pol. Soni nama Mang Boru. Sada duhitan nama rula buru. Ay boru jabu dah bura suhut dah. Ido. Gabi oras emang. Mama. Jadi dua MP Mang Boru. Ngarohay marsoba tujulo nami. Roma hami mamahol hamu. Asang giat pol-pol nami. Pol gabi pol horas jalom muna. Bay pol-pol ina malo. Iya pol, iya. Iya, sampai cak. Jadi mau lo perjabaran tepuk nama ditan nona teh, dah? Dita suhut, sosoknya di buru mau jabar nada. Saat matua saatannya teh, nama lo kami. Kasaat pada buru stitioi. Horas, horas. Oma Jojo, tuhita nomor barang ipaido ni sul paparan di pemulana. Satu paparan di puta guru tete bulan. Boru bere. Nama Jojo di hita saluna. Ya, perdalam marmad di bagason bason. Alani ing diga muna bonan ni hasuto di bagason bason. Gabe. Tung torok sopi gabe. Dihita na marhamaranggi mulai sa paparan na puta satu paparan na puta silbong lana saluna. Boru bere nangi bebere las marho muna majakot dia karon nami. Alani ing bay mamang godang na ho partusi asa mardal kami. Lasima lihat nada, hati soni bate. Gabe tala oras Oh. dos troha. Baik, dapat tuh. Iya. Ya, Faisal Sodik, Faisal.
Jadi mulai tema dihita paidu disuhut. Suang-suang ini mah papardo puta dihita nawar marangki. Boru bere ibe bere. Alehu bere nak kening dang saya do perombongan anggo. Ima sepasato tayo te silas diroy torato do satu beja te. Ima lalas dirohat sepasato niya te. Jadi pasata mi pakatayo tuhita tuhamuna paidu disuhut suang ima namar marangki ta paparado puta guru tete bulan. Parjolo ma paidu disuhut. So di mak ihita paparnya puta silibong mulana. Jadi so di mak di kamuna borani kasuhuton di bagasan bason. Di narohami di kahanggi muna lumubi masian suhut pai dua. Laus sadado paparnya putai imana maratai. O puta nasakapi di kita selalu na saat tuboru bere nangi bebere selalu na. Las rohata las rohani badan do todi bangida hari tahunnya kasadan pamik. Dihita selalu na papar nepi. Jetar botima di kamu na borane kasuhuton. Tina kana hupato pahami. Di bagasan bason ya kana satolak ni gugu. Molo tumpe. Songoni naboi terpatu pa di bagasan bason. Lasro ni badan muna rastur di muna majakun. Dina puna tupa ni suhut pai dua. Manang penasadado poporan yo puta na maratai. Diburu bere nangi bebere. Anggia may tong. Mamit tama masuk. Di kamuna saluhuna manang pedihita saluhuna tinadikon ni akang nasa rumah tua namate nasa rumah tuaon dina sari matuaon polotuk pesongo dia keparadolina terpatupa di bagasan opason dapat padolina matuai kerta kerti belga balu paluna otik susadian napi natupa ni kami saluhuna kahangkit hangkim duhut buru nangi bebere manang pesatu peparnyo puta nasa ngapi lasmai mamasu-masu mai dia muna gudang matong diaka pinasuna Betul. asa napok may padon ina matuay saga tioma ay ni sumur gajang ay ni tioma ay ni sumur gajang ay ni bondar di bagasan bason magajang umur niya kangon sayong gajang masaluhuna dihita saluhuna tidak dikondong gajang ma aka umur dihita saluhuna jadi taringot sayong hata soso sautik gua bang diba manang petuga muna saluhuna kaya anakon duhut buru manang pedot ya ka pahopu saluhuna di bagasan opason dapat pada dunia batua asa hotang bine bebebe hotang pinilos pulos unang pola patuki hukum unang jala unang marsakku anggora di portibio manang pedi hangoluanon gurang do diaka tudos songoni mas songon kata so manang pe kata singot lumobi manang pe tua bang niba yang kota barni na mangulun hamatian do tangadong lari siya jabar ni hamatian ya ke mai tanggo di tong-tong nguluton boy mai di parnguluton songon na adong ngotik hatu kion ni pamikirion alai molo jabar ni na mangulu ikon hamatian manda poto Tuhan nabi do kita nong garuk marsada-sada hugok hima songon kata pete sita baik hata nauli kata nadi ngedita na marang kisalu na do sia boru bere nangi bebere asa martata matung baringe marurat jabi horas di kita salu na to dimadingin tupah nyo puta mula jadi tabai bah Tuhita na orang-orang ba pinoparne pukta boleh selipong isi sadahata ma basaribu segala basaribu oh oke benar nah bain apa basaribu sian pasaribu seribu rasa gawe horas punguan na di bagasan hawat ni roha keluarga besar nami amang udah nami itu tur kita maranggi sisa daupung lima peparan daupung ta guru tiap bulan amang udah molo parcir dengan di dagingi lungut dorong alai di babereng-bereng kami do songo dia pabel namu maradopon inangu dan abajolohono olo sipata tahamola tehok Tuhan ningon alai sudinai sakap nado nasaut sialan emang udah lasma roham apa-apa ma roham marhiti hatani Tuhan anggiat tibu terapul rohanya emang udah nang sudi keluar kebesan di tikope emang udah songon dapat ada dahon kita sisa daulan dia kalas ni roha nang duk ni roha
rodo hami hahanggim boru bere nang ibe bere. Tung torok sedia pe parjongjong nami. Las maroham amanguda sada dalam madihiton tuare mangihut. Asum tungtong sadapat diota sadapat kilelata di poparendo pungta guru tadia bolani. Tung otik susadia pe naboy terpapungu hami. Maduai tangamu di parpor hakni inang inongta inanguda hatongan di bagason. Las merhani dagingmu nang terdim. Tungarong pakurangina setu hatta mangabul jala tuhat tama manggoki akka pasupasuna. Soni hatane cepet sian hami poparan ne Seribu Raja. Mulai tega urang. Segala raja. Adok. Mau lihat ma di Tuhan, mau lihat menang di terseluk nak. Tarlumubi ma dia manguda nami di bagas setikyon. Rodo tutu hami hangkim siap pinoparne puta guru tiap bulan. Hami sian pinoparne pui segala raja ma nama katayon. Alania manguda son hatani kahadu dinakin tutu persirangan didagingi pas doi maheudo. Alai tayngok ma jabar ni jolma hamatiat do. Hamatiat do dalata lau manopo tuatai baju pahita do tuatai. Alani tua manguda nami songoni nong yakka angki nami salu nado akka boto nami dung tataronan non inang ta naung sarimatwo tu na basogit si pangidonon nami tu hamu sare do dos rohamu mulu dos rohamu sungo dia pe belgenis taunoni niang dosudi ola nido na boy upasa tami sian ha angki muna tuaka angki nami tubuni inang udon alani mabet dos rohai agak maul ikuna adong patalu roha mulu meradu jugul dorang boy dan boy dapot dos ni roha pesan nami to kangki nami do ibut lain nami boto nami saluhut nama ke keluarga dos roha muna pasti do niang sude si taunoni tuaka ari namangi huti mulu tung penakit tutu adong dipatu pahami sian ha anggim boru do ka ibereta oti susadiai las maroha muna macalo idobe natolap dipatu pahanggim di bagas setikyon. Saya simen itu gula tong simen itu sira tong gima nang tu gula. Semoni mah atas yang hami pinoparnya pui segala raja. Mau lihat tema. Upasat tapi tuang godili nami silau raja. Duga si sarhat apa silau raja? Boru Yo de mana? Asa bagak. Ko saber lo hita na marangi. Bolo habi si moy moy. Siap bulan ikut siap mengaju. Jadi mau lihat ma. Mau lihat ma di Tuhan. Di partikianon nilian. Hatiuron di bagasan ari sadarion. Anggia ma satu na mangujungi. Dilongani saranya putanang parna borota. Jadi silongonok kuto bapak tua bulu bereng do sadelengon macai do jado mangurus inang tuon. Jadi sonari nunga itu bok betuhan na sialani bapak tua si sada tangyang lo hita anggia di jalo debata di tangan siamunon asal gawe perjabaron lima napinatupani amat tadi bata di tangan siamuna. Jadi pos aku dia mang tuaku martang yang mau asal totong di bagasan hasehatoko lumo lima dia kadangon at bakon asang giat tujuan narion nagajang umur ni nang tuon ngajang ma umur niya ka abako tujuan narion. Jadi amang tua arong do di Papua bisa puparani oputa silau raja boru bere ibe bere tungotik sesadia lima song pangurup ni tangamu balas marwani daging doktor dim lima saat nyata sak kami puparan opung silau raja mau lihat Jadi boleh boru rasa boru ne berata. Bahasa hata mau boru isa ma jurat sa kamu. Boru nami boru libong mana marata masus di. Doko kamu hata mula siap boru.
Wah, lingga. Ang boro namin. Arong dabe? Ano, ala, lai itu sot. Jadi songonima parjolo-jolo taduk mauliati tutu hatta ala di bagasa sadarion ibere kami hami borumuna sude rapita rap udur sude peparan ne pungta ne marata peison boruna peison sude lasroha jadi alane parjolo-jolo tulai nami di son ngadi alap Tuhan ne oni nang bon bahasa yang giat mah dia di tangan siamunne. Jadi itu keluarga sudi. Songon hatan yakka da tulang odo sima tua kosian nakingan ba sadani rohai peting. Bohabe non. Sudi hita nalamate do. Jadi perlu didokon nakka ula-ulon nakingan dus ni rohai ma. Songon ima tu akalek do inang bau kuda. Nah, jalu selanjutnya dungan nota taruhon nion inangon ba tentu ba sadaro hatta nakamuna be hula-hula nami dosro hatta unang atong itor mulak sudi keluarga peparan ni pungta unang itor mulak itor longoan non leon ison mangadopi hula-hule ido pos ni rohanami hami songo berumuna lomo-lomo mudo manuru hami tor suruh hamu asa halu jauh ni di hami ma jadi songo nima otik sosadia tanda turut berduka cita nami bahasa yang giat ma gudangi pinasuna mauliate ma itabai paribaku nga punguan libong mulana. Boleh? Oh, mula dong kepunguan. Boy, punguan disuhut dah. Hah? Jadi di hita di punguan libong, somba hita. Jadi dia mangudan iba ison roro hami sian arisan ni yang pungtai non libong bulana. Jadi senari di amang kituai ma marduk ni roha. Naturut do hami sudah sian arisan di libong berduka cita di bagasan sadarion. Jadi amang udah di sonarong do di papungo hami imasian dus ni rohata. Tung sawotik sadia pe amang udah saya tonggi mai itu gula asim mai itu sira. Songon hatan ni nama tua mas rohon tua muna titim mana tinopa golang-golang do pangarahuna. Oti susadia nata papunginon saya itu hatta di batama napa satu pasu-pasu. Matutu. Arong dope arisan ne barata dangaro. Sekalian nak karisan na mulut tungarong ison arisan di suto. Olo. Jatta arisan nai marata. Dison rodo hami siat arisani ima di partuat ni nangudaon apalagi tikion. Molo pangidan nami sian arisan dia kados ni roha saluhu na hamuna ditangyang nami sada maroha muna dinapaborhaton nangudaon tu ingana parpudi. Songon aka anggaran dasar nagtatutuhon di isalilingon mungkin di ari na berikut mah upasatami tu hamuna jala sisi mah upasatami dot boras pirnami sian arisan nai marata. Jadi songoni majolo sahat ni hata tutonga-tonga ni pungata molati godang ma. Iya benar.
dor sama kata itu perjebar maju teh. Maju jambar pada di sur. Nong para boli mana teh. Buat jambar nitan marmarangge. Seribu raja, segala raja, hilau raja. Nah, di boru nakeng, boru pada di sur, boru bere bere. Ngasa nakeng gabe. Tu boru bere bere nene marata. Asa tinahu malituyo, pinay panuhata. Peka sa ato, panubo rin studio. Horas! Horas! Nama Jojo Turajai hula-hula nami hula namak. Si Hotang Setumoran. Hula-hula anak amak nami. Si Hotang do Setumoran do rombongan selalu nah bajo na malola si do dia na bajo na malola. Ya, kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Iya. Langsung dia tengah pukul. Mangkor apa sih? Iro. Koperego de purito. Iro. No pakai cakru. Udah pakai cakru. Iya, mangkor apa sih? Ayo, pasar tamu gua boros purel. Salin emang lihat tamu. Jalo kamu tutup keno. Jalo kamu boros bir. Iya langsung melihat tuh kamu. Lihat tuh kamu salai. Kamu ulang-ulang kita. Iya. Lihat tuh kamu mana mau pemboras. Nama pemboras bir. Jalo boras di sana. Lagi stop kamu langkah. Lagi stop kamu. Langsung berjalan boras bir. Lihat ke sini. Padahal kamu boras sih. Boras. Vai maju. Lihat ke cere. Oh bos. Lihat ke cere. Lihat kamu boras muda baru itu. Jalan boras dong. Masa di masa mainan. Mulut dia sonido. Masa di bulan. Pasal kamu boras si Santo boras. Ya. Ayo. Pasal kamu mau boras spirito. Au cari naruda che passa mai. Calom.
Songoni manakin, boras pirna boy, tarbuah kami mandapotok kamu tubugun yang lama munom. Dok na tua-tua, pirma tutupoki bahul-bahul maparsalongan. Dipaninggal huni na borwong, bapirma tu di musa lehuk na poparani na borwong. Luju-luju ma nangakapasamota. Betul. Songoni mamang borong, songoni, dok diaka paribamu. Ay dia dong nang sironon na lumobi na manggohi diaka padalan nami pasatay majotiki. Nomba di hamong borong nami. Tes 1 2. Jadi mulai hati maka tulang. Tuhan yang milik kamu sangat tuhami nyon pir di manang pir persebuah kon si otang nama pada. Jadi songon mak bapa di son roro hami akka anak ni akang munar pariban di son di hami akka buru berani akka tulangon. Ima daw tohon naturuk dohami berupa cita. Di sialani bapa do si taonon nami si taonon mi ima di haroron namion. Dohonok ku bapa sabar mau ate iko sorma tua doho asa dong ima payuti uton yak kang kinami akka pupusmon las selani bapa songono parro nami adong do di papungu hami otik songon dan di bargosi warna moloti pe bapa unang palawaro ham sadani rohaima rora be akka tubuni akka paribaku ima idu rohamate jadi asa dohonok kuma songon nan azar romi asa tibomat yang di rumah, uti bomat yang di sopo, uti bomat tong dihita, nati nadikon ni natuatuon, tarlumobi ma dihami no poso. So ni mahata sa kami berem molat itu lang. Wah, adong do biahu mana bay ang borong nami. Gay majalah horas, song-songoni dihita na marhamaranggi, nggak sada bero hatta. Jadi songoni pasahata mi alarap nakikita di son sian arisan punguan si gudang ulu si hotang, pinasahati. Jadi mau lihat mah di luluan na dihormatan. Jadi amang boru disok kami ima songon arisan ni putah si gudang ulu si hotang ima di bertuak ni naboruon. Dohami turut berduka cita amang boru. Jadi songon hatani arisata. Songod dia akka peraturan ni arisatai amang beruh hita do nama bain. Jadi moloh adong pe akka analobi na hurangan non amang beruh. Di akka aturan ni arisatai. Boy do muse tapadinggani di ari-ari marikut di waktu arisata. Basongan ni masih doh non nami sian arisan maulia tema. Jadi ngasih kok besok kita teh. Jadi ada orang sesuatu hamuhaha nami sada pangalan boru. Hidup roha. Morosian hami ngasih kok be. Nah hudok songono bapa. Baik kamu maju hatane boras pirmu baru penon asa. Ido. Perculo maju. Asa perhatian di pasu-pasu. Ido. Songoni medok roh. Olo. Silui maju. Jadi songoni ma di hamu akai bebere nami salutna do akka paopui. Mula songok kami hula-hula muna. Ba las roha ala buido ripahamu salutna akka pergelangon nami. Jadi si dohonon nami tuha muna beber nami na onom. Onom manuai no tagtingan nilai ko manang botokon. Pitu. Iko sada roha muna salutna una ngadok na songonan dak bui songon. Manang bohabe ahasau tinuduhumi suri kokodo mangato. So tungkai belu paho manang ala doho dang dipikir hoko sudiak katinu dohom. Hodo ama gatini lekod do hodo ihalahi do ina gatini itokon. Sadok pos rohanani. Siak kami hula-hula muna markas semua. Sada dohom saduna poparan ni lekod. Songoni manang do di lekod siap pudan. Burjuho marhaha. Patuk iba marhaha. Laksana. Sadok dinggak ko marhaha maranggi. Lumowi ma nang maribo tope. Songoni do marhula-hula. Disadani rohamuna ido, dilasni rohani hami hula-hula muna situ mora. Songoni ido marga siho. Mulung asada hamu huber kami. Lasma rohanami saluna hami hula-hula. Asima rohan tuata. Saya tua tua sekoro yololo ni peruba tua. Saya tua anak maham saluna paparan ni lekor. Anak dohubur dongamu namai saur sari matua. Betul.
Benteng mapagabi natin na botabokan. Ari muna masalut na gabi para ni botokku. Asal mamu olo marsi paulolo. Matutu. Ima si dono nami songon hata pasasuat taringot tok kana buat firna bu na terbaik kami. Ba ima ras kamu mau lihat ba? Nga hudok boras. Ate idok kana ini. Ya ka boras na boy terbaik kami kudulo muna. Songon do karinggit na boy pangurupion nami. Ima di parmodik ni botokon. Bangun si dono nami. Botik pay. Lasem marhamu. Ba moltu gudak pe. Lasrom. Songon si dono gabe kana di umur salut na kapar lego di budi ba. Matutu. Unak songon na haro muda gua nga merpe ola bulai. Jadi upasaha tami matu boru nami. Sarahata menna. Upasaha tami matu ula-ula nami. Rodo, gabe majalah horas. Jadi songonima. Nama. Jadi nyalap sangap salina itu tulang nami munti. Tulang narubuk mau sekami. Tulang narubuk. Jadi ngai si humna las maroha. Jadi song taka panojori jumulo mahami pasaha paritani pasu-pasu saat menutuk kamu amangate. Gai majalah horas. Jadi dia tutong bro. Sika ni para borohat ni naboron. Rodo tutu hami. Naing pasahaton. Paritani pasu-pasu. Tuhamu poparan naboron. Do deong boruku. Jadi nabu terpasata memang boru. Asahu guari hami, molotung orang hami nomang guari, buru pengotomu hami. Hula-hula. Gak betul lah, betul. Jadi na parjulu, paritani pasu-pasu. Tutubuni na boru koma. Anak do boru. Anak maju mulu, baru pe asa menyusul boru. Nih pasa paritani pasu-pasu mahami, tua paran na boru namion. Asa bae mah godang na obar tu sih. Oke, gitu. Terus sabar aja. Gabe yang baru. Jadi nama nguduti. Sadama tupau popangguaran nama buan. Guarnina boron. Andika, bau pepangguari. Sadama tupau puanak. Pepangguari nak kening. Pepusada anak musetong. Pepusada anak muset. Utusan. Dusramuna. Om ada rako mong baru sama iu anak kita musik. Pada pemasan itu mana? Oh. Jadi emang permusik nami. Nalo menguduti tara pahopu. Paritanya pasu-pasu sian hami yang katulang. Baik emang musik na obar tu sih.
Jadi sono namang boru. Amang boru na basa. Gabi-gabi tulang. Kapalitan ni pasu-pasu. Gabi do neng risa musudi benon nami. Alay di parhitikyonon. Di hasida mang boru kon na marhamarangki na martinuduhon. Molohami yes do rohanami. Jala arong do sipatu pon nami. Gabi tulang. Ni apa tu? Kapasato dahil din di pasu-pasu hami tu ang boru nami di dakkan na marhamarangki. Bay mamang nahubartu si. Jadi nak kening tarak ni udah dui. Gabi amang. Akan tubuh narong do di sonai. Satarak dia lakon anak. Oh lo, baik kamu tuh son. Ison dotong dah sida. Bere pe son batong. Oh lo, baik kamu amang. Oh lo, sian si puluh nak kening. Atur kamu mak, atur mak. Amang boru kon. Pasa pasu-pasu mahami. Bay mamang musi nahubartu si. Wanita berasuh dak kening. Arung do peda sona potan. Las marsumbulok kamu. Las rohanami hula-hulamu begisa. Jadi di pertikyono tumpe. Sada benon nai mangunggomi Tuhan musudi narap do dos diaka pasu-pasuna. Amang permusik nami. Nempasaton diaka pangunggomi mahami. Diaka na tubuni na boru namion. Bay ma musik na obartusi. Jadi bohamang boru hidup roha ngatung masa siko patangi hamin. Oh lo kasih kok betulan. Kami kapariten di pasu-pasu. Jadi di tamu nasut. Tuh dia kapariten di pasu-pasu. Asim rohani Tuhan. Asa sahat madiak kanauli sahat na kapasu-pasu. Alai sudina emang boru. Dang tupai yang gosodong nalaho manuturi ulaunon. Asim rohani Tuhan. Budu turi hamu sampai siko anon ulaun parsari motori na boruon. Mengadari mamang boru asaboy tong hamu di pasar tami perhitan di pasu-pasu. Di hamu par musik nami. Pasal pasu-pasu kami itu pada turun ulaun. Asabay mamang musik na hobar tu sih. Moda tema tapasahat tutuhat tadi bata beringat bahasa ala dilihat do ita haifaso buhita marpungu di buku ni laman nemang guru dia pala tikyon jadi na berjulu sahali donon nami tuhamu keluarga nemang guru nami lipung markana saluhut jadi amang guru gabe tulang nion di pertikyanon nian molo
sian tikina di tahun baru di nomor 11 ni roha ada kita di suasana tahun baru. Jadi songoni maharoa tikina di pangalak ni Tuhan di naburu nami nang parjolo pa oras sonon. Batung pe di pertaburonon boy mardalan parsarit matuan ni naburon ba marpuha pa yan ma ba siyang giat matutu di parsari matuan ni naburon saluhut na hamu keluarga na tinadikko di naburon lamu sehat lamu jagar hamu madepakon hari-hari ni parangulum muna. Jadi songon di tutu na perjolo sahali dohon nami doang boru. Amang boru didos ni rohanami dia palatikyon. Om mahami saluhuna hula-hula muna. Batung pe amang boru dang buiro. Songon uda sian Pakambaru do unang uda sian Jakarta. Nungga dinggap behami makatai. Nungga dus berohanami amang boru. Alana songon udah siap Pakambaru dang buiro alana iba orang sehat. Jadi tung pesongon yang mang buru perjonjong nami dia pala partikyanon. Kami saluhuk na hula muna balas marohamuna bacakok kami dia pala partikyanon. Jadi songon inang di lain nami saluhuk na ba senggiat matutu akalai di panading ni naburon selamu dileham madihamu habisukon hahipason soni nang dalannya kapasarian akan nasa tubuhan anak pe sa dilehot Tuhan maanak nasa tubuhan buru batong madi pasok Tuhan soni nang dilay nami siandus nasa marhasohotad bebe das wapalatikyon siyang giat malay gumustang yang nami habi saluhuk na akatulangmu di panading ni naburon ang giat ma sa itibu lekku dapatan rokap nagabidongon ni lekku may satu nasa rumah tua. Jadi songon hami sian hula-hula muna dang palagudang buy ciptaton nami say parjabar ma inaburon di harajaon ni tuhatay batung hatana jeppe na buy hupasat kami basongon hatani pasa madohonon nami badulok di simarjarunjungin na panatapan tutau-toba basay tibu ma tarapul siya lungus yak kamu say Roma akka silas ni roha Batutu. jadi songon ulus kin nang hupatami siyan hula-hula muna anggui ulusi parhitiyat doi ma mangulusi badan muna alay angko na mangulusi todi Tuhan na ipatado angko na gabi mangulusi partodium muna. Jadi tungsongon ipe naboy hupasat tami ulus nagajang ulus itorok rabu basay majakom mabadam muna majakom manang partodium muna. Matututulah. Jadi sidohnon nami musay paduhalihon asa tiboin na yang ni rumah tibbo nanteng ni sopo. Kung tibbo niyan umur ni naboro namyon, sa tibbo ma umur muna akan poso. Batu. Batuk songon ibe hata nabu pasat tami ba molate ma dihamu saluk na amang buru nami. Hatawan hata teban. Nami batuk pe non tipis hulos nabu terpasat tami tuamu saluk na parakilangon nami balas marohamuna imajolo parjolo sa sidohon nami. Ia ulos nabu si pasahon nami ima peparan yang baru ku onom tahep itu onom ima jolo pacatami baru pupangguari rong dape pupangguari jalalos ima itu rohakku pupangguari mangkongkom sudi namar gor pahopu alana hami tohodo hami hula-hula udah palap dar suare alena boy hami dope maraha mengaratu camping jadi soni pek kamang baru doa kaberek salukna lasma rohamuna. Jadi on uloso sidohonon nami sono marberis marahama musi. Marian itarohonon nami losnya. Jaledena pe anak kok ido hamora jauh ido benomu. Jadi ida bung nabi menatana robe hay manarohon ulos ido pas-pas. Soni merok nami.
Batulang. Jadi songoni ma akamang muru na mutar bek kami. Ulas di hamuna sa na paparan namin. Jadi binasama morto arong pesdonnya kaburu ado. Hanya arong na bedo. Do. Kata pa tuan. Dakpe. Ngaboy. Jadi binasama to amuna. Jadi songonido tulang dia muraje. Molo hami dang puluh tay madokon. Perjolo hami roma-roma manang boha dang bohu batas sami kapasu-pasu sa kamuna. Jadi dohoton ule kami patiket tu amuna. Asa totong roh mo molo hami. Songoni matulang. Manang na hami malang roma no barajay. Tumpe holot tangan barsoba hami las marohamuna. Las disima hujalo hami pol-pol serraje. Songoni ma ele-ele pangiruan nami. Namalo nami. Bajo soba-sobay las padum udoh pol-pol. Jadi kita terpersiapan mai. Ido. Ido. Ido, terbuka berangkas, ido kalau nggak salah. Baik maju. Si Hotan Stuborang, ada perceparan. Boru ni hula-hulay, pariban namin. Kamu ba? Tulang na robot. Munti. Huwag kamu jo perjabaran tusot. Tu boru stumorang. Walau perjabar sadadu raja. Huwag kamu jo tusot. Tu boru bere-bere stumorang. Tu boru ber namis tu mora.
Maison official. Tepo lagi. Neo tutulang normo namin munti. Arisan Sikodabulu. Arisan Sikodabulu. Inang kapapena muna, dinang kujalo. Hami so nang kahebeng di akan senarinya kaywirei. Ba saya laksud dinami misaluna. Saya giat manian, saya laptu gabina kanan ulamu, horas kamu berdadaran, mengomo mahamu mula martiga-tiga, gabi kanan ula sin rumah pina. Batu tulang, batu tepo. Mana apa pu jalalo mamar sekolah tulan nari. Yo lepo. Angwau upasa kurang namang waktu si bama. Jadi Sony Maraja tator semua loton tasip pulima tarsingot tu napa saya hari-hari patak kok hula-hula. Halo. Itu overtime bahasa nona teh Sony mah. Bohadi. Perdesi hola pas atau nami tungpe. Marhiteo registri suara nopu pas watame. Baraja nami dus marwat tadi sia teh. Gabe memang berum nian sesuai do hotri raja naborngin tang boy pas autol pas tuson di abang niba do di tas salugna na pungu di son banga songoni ria raja naborngin ate jadi songon dia dus nitahi pakata yo di daburai ba songoni mero roh amang boru padi posamu oh ido dua HP patu hamung pinggan ate Gabe tulang, dua patu paham. Gabe ma mang bor. Jadi kata Om. Jadi mulai kodang matutu, tapasahat tutuat dapat ningabasai siala asido olong nirohana. Woi tupa ulonon. Ido tutu dihamu raja nami raja sihotang. Hula-hula nami isor rohami mengadopi hamu adong tutu akan napinukanin na tutuay manang pesipasaton nami itikyon na hurang malo makatahon bihamu raja nami marpangaju mahamu jol mana poso do piau ala kebetulan tinggal di Jawa Barat do piau hurang paham do piau kadaton ale kos do aku molo na hurang piau dak nagabi moru yak kapasu-pasupuna tuhami yakka beremuna jadi oti sosadia datar patu pahami selas marohamuna gabe manggonggom hasangapang modo pas
Agabeo mon dihita saluna nang songoni hamiak kabermuna tabba husihana tabba ugabena tabba kagajang nyubur. Oti sesedian na hupasat moliate ma dihamu raja nami raja Sihotang. Moliate. Nang sudah mahamuhon aroma to di dalay dah. Tabi matutu dihamu raja nami raja tulang situ morang isor rahami beremuna songon nama nobba nyot tulang adong ringgi situ suara otik sedia ale pos dorohatta unang berek kamu nilai tulang yasni rohanami akka beremuna mana pasatot tuhamu raja nami situ morang jadi merpangi dua kami tong mau buat kamu hami di tamyang muna apalagi hami akka beremuna parhutana dao pos rohanami ang giat kujulan narion lo bisa no bodo patupon nami ba mau lihat mak Denangon nate, burumon nate, na burumon. Jalan barsipanganon barajay. Allah hitam barsipanganon, bolong asay manotor, mangan, disama rajay. Di jolo jabuni, amang boru opu batara, si bulon. Amang boru. Gabi tulang. Masahat nak kinakadauli na dinggan di jalo hami hula-hulamu. Hami binyan. Tamado. Pasahaton. Boraspir. Ima gatini. Dekke si mudur-udur. Tuhamo bang boro saluhuna. Pasidek ke magwarnon nang. Hami manuhorate. Songoni do masuna. Masama. Oh lo. Jadi matutu bang boro. Baga mapatu pahamu. Dekke sahur. Dekke si tiu-tiu. Ang gia matutu di paninggalon yang naporkon. Saur hamu saluhuna di anak boru nang bere ni naborkon song songoni tiu mual tahu muaro kujudan nyari tupe songoni debut terpasah tami titina tinopa kotang golang berrahukna tung songoni bina boter bek kami amat tade bata amat totong namang gohi pasu-pasu Hemat itu. songoni ma amang boru wah hira-hira Ini mah hasatan studio mah. hasatan nih mamang boru Dia mau sofa saat. Dia upas masuk pasar. Dia upas sidek keset tulang tak. Hula-hula tadak kening tumorang. Kita menor dekenen nak. Nusa meda. Jadi jalo mah tulang hasata studio. Wah amang. Mangarade mah tulang ipamu upus. Wah amang sada hata Nai bawah Umar pun. Kami memang dokon. Gabi tala horas. Amang para musik nami. Ngasih kok be ulaun di hami. Namar hula-hula boru. Marhitehon. Di parsari matoni na porkon. Dok na dua-dua. Bay ma nenahu. Mualtiu binain tu panuhatan. Bay mamang parmusik si tiu-tiu. Laos patumu tua sahatan. Horas. Horas. Nyoma jojo turaja tulang nami pamupus di Dabangon. Bapak namion. Jadi songoni asa hujalo hami haroron ya karaja tulang nami. Las disima dohol liat na sidok sobana. Bain na upartu si raja. Namalo. Iya, langsung mau berdarah tulang. Kau duti mah tulang, itu.
Abu Boras Bir. Tama jauh dapat tulang tuh son. Udah pada huit ay. Son. Pajorok kita usah tulang memang. Horas Madi Rajai, Horas Madam Sadi Pemuda Nami. Raja yang baru. Baik matulang, torsomba tulang. Muda. Halo. Jadi na parjolo pasat kami selamat tahun baru ma di hamuna keluarga besar Libung. Do sudema akka keluarga na untuk kami di huta desa Ahau desa Ahad Kering. Perjuangan. Desa perjuangan. Berjuang kita untuk hidup. Selamat tahun baru tulang. Jadi amang bro kami rodo tulang penaput. Ina marhitehon ng pajuluhon boru namion. Marhitehima kamang boru rohami peparan nyopung nami silimaupu rap do peparan si Raja Uluan suaksoni ma do kasamudar si Oping suaksoni ma do anak nami Marbun do sudema boru nami ima nama kalason ulau pasar modaun ni na boru namion. Marhitehu buat kami yang baru Boras Bir. Gabe tulang. Pasonir na dua bir buah mabokki wal baul pasalongan. Bir bato di hamaka paworo nami persaluna julu-julu matong nang dalan di pangobok. Ima hata di Boras Bir na boy wasatami. Lungai ke wasatami do anak nami Marbun, angkin nami Marbun mapain hata di Boras Bir ta. Gabe majalah horas, ido tutu ate, asa tada barisan na harorona. Nian anggona somal di tawon. Allahu bereng nakidisan naibaho sadado sebenarnya alaya la sonima partordikta dos maroha jadi sonima di hamu abang boru nami di sorro do kami tong hula muna Marbun di haroro nami naki parjolo pas do songok katain nama tua marbua-bua do nang sahat bertadikata do yang lau mulak akamang boru kana boru na basa Gabe Raja. di harono nami babuan ang saat kami dipuguni alamamunon ima pariteon ni pertuon ni nabor nami on man may boton nami on nakikubuak kami do so babuan nami nang saat ime marhite boras sipir ni todi molatuk song ni peaka harono nami patuzono marhite boras sipir ni todi dono nami matok sok katay nama tua asa firma poki bahul pat salongan marhite na kupasat kami Boras Bir tang yang nami tu amat tade bata di hamuna saluna kamang boru nami na boru nami peparan ni na bono perjolon birma to di muna
laos lucu-lucu mah agak dalam di pangomongan. Betul. Bahasa dah tata. Bo, apa lah? Angkot terus. Jadi tahun ini mah, song ni mah hata pas time mah Tuhan among. Jadi boleh tembak di dong pasar tamu. Jadi boleh tembak dihitakkan hula-hula. Asal urut-urutan nah wala sok kami juara romuna pas itu adok nak siri otek oh baik ini memang mudah ala hodo sude pernah punauli doh nadinggan yakka naneng gulau tahun nawarngi ini namar to geraja bapak ma go himakan uli nadinggan mulia tema dihahaduli nami naro siap pangururan nate alai menang nabo HP adong doh hatain nambah dua dia kapatangga pajojoro di dak gaulau jadi sangoni mulia tema doh nami jumulo dihamu nabona hasuhuto margalipuk mulu hami paparani daopi na ibaho si 50 torok do di perjuangan. Alani ima songon gedini songo boras pirnami na masa duit Allah ditongan di hutat tahun. Alai mulu di bona pasugi anon ra adong do si bagian huta di dokon merdada do ulos songon holong. Alai mulu hita di hutat tahun nungga sadaro hatta marhite boras pirdo na boy tarpatupa di tonga-tonga di hutat tahun. Jadi boleh ati di hamuna keluarga besar Margalipong. Disada ni rohanami paparen daupi ne baho si 50 narung di tonga di hutaon. Nungga hupas ada hami. Molo tu songo dia pi gudang na. Asa songo padohan na dua madohonon nami. Pirma tutupok di bahul-bahul mapasalongan. Pirma to di muna saluhun na kamang poro nami. Se jomuk-jomuk matu juluanon biak ka dalan di pagi. Kiubot di masyak kami. Hang jumunan adong di tonga di hutaon. Mo lihat Sian kami pe tu hula-hula muna marpu. Pasti songon na dok di hari nami mereka nebahonakan. Ala di gatin di boras pir di baik kami do. Siak kami marbun boru bere nadong di desa perjuangan o. Tu songon ipe di papenan nami maradepok kamu karajan boru nami. Las manang rohamuna songon hatan nama dua manang rohron nami. Otipe da pola si hataon kurang da pola si pujion. Molate mata tutuhan sayang dia mak ulau nak kana uli ya kana nalehen di ulota sadarion molate masak kami marhum molate mak molate mak jadi mak mangudut yak kana uli do naringkan ba jadi melate mak harus matutu dara gawe diamu ruk nami raja dong baru nami kami roro kami siobing dan jauh ni dengan nami samudar. Ya kami dohot dengan nami samudar si sadar baru do dia mu Margalipong. Sosmodi do aka beri nami. Si sadar beri do kami dohot lebaho. Arani roh kami. Nungai pasar kami songon kat ini boras pir. Nak keningani tungoti pe dia songon dadan nami mangurupiamu aka beri do tamang baru bayar sorroh kamu nama. So nak kaulah sendiri oh nak kana pinadoknya kaulah muna. Pas na godang ima rohang na sorang. So ni pas on hatas yak kami marga siap binarong ide saya perjangan. Kunaro siat tuba. Sesuai doh tonggo raja nabudari. Molo siat tulang dangadong patasna. Alai pos doro hakku ala torok marpino pardo songon keluarga ta manang pargelengot ta Margalipong. Ala ni homa na pasikopon hahadoli patupama. Molate papa. Jadi amang bro. Gabi tulang. Sinasiko ni nauli do inadenggan apalagi mah hilas ni tau baruon ba untung na songo dia penon na boy humasahat tami batotong malas rohan yak amang baru. Saya jumpa mah di pasu-pasu di bata yak kaulau na dumengga muse boy husuk ko hami akka ugo ki hami akka nerohamu. So ni mate amang baru dah. Jadi 5 anak ibu nami tabbasada boru berbaris ma onom atau dalam ditang yang nami mahami marhite ulos torok rabu asang iya torok bari usong torok rabu uloson pinopar yaka pergelegon nami on baik lamang nahu partusi
Jadi upat memahami musik saya tupa hopu si bongkoar, saya dapat pungut tupa hopu anak, saya dapat pungut tupa hopu baru. Rotolu. Jadi ala orang ibarat nami orang martilo dohon masuk mana di mana? Olo tarak ni. Ala pamupus manuaing tarak ni udom mato. Olo. Asa upasahat tami dalan dia katang yang nami. Napurat taro-taro rangking masuronggongan bar pada udah tot di nama suronggongan. Bahan naman tahu partusi. Jadi, asa posat kami dan ditang yangon. Mengerada kita. Repot talaga. Jadi soal sito rabu. Alaya dong akamang boruh. Uwakil kami do dung sarmatua napuru namion. Sarimatua. Marnaloja dang marnaloja hamunari apor ni pator reolo sampai mangulahon ulotos sadarion. Patopahami masada kuna kumarsina uliulonon. Setabi itu orang boy banggo itu. Adong depek kaburu nami sonda potat. Boru nai huton. Ala nison nama calon nami, mula non terbatas namai. Ulau nala keburu nami. Baru nami on. Bolo haminya sebenarnya ba imah ala dia kata barui. Dang nasawatu si hami anggo aka pada latu nak keadat. Alai tarido memang tanpa kurang komunikasi ba songonima keberhana. Jadi pas na urok kurote aka itu akalai jumpa matikina ipas-pasu di batak kaulaon. Cakar na mangi huton, boy hubaris sami hamu sudia kamangda, amang parmusik nami, asa pusat tami dalam dia katang nami on, baik namang bah. Aka pangawad dalan ni aka pada datan pemasa tami manuan tu persinabul songod dalan dia kata yang nami inama kalason ulau non pasabu amang parmusik nami bain dapoton amang dapoton. Matula pinasa ni pakar batu tongkido rabuna debatana puna pasu-pasu parhite amma hami hula-hula muna udut tusima kamang morudi harono nami di son sona udokoni nama calo pasu-pasu doamu di ulota parhite hula-hula nian son naga timbang doa naking molona somal niat di utaton
mangiutot tunai baho do kami. Jalabay ni nai baho hido niya seminar na beron nami. Alay ima dos ni roha ditiki na Maria Raja. Kami pe hula-hula muna, siam marbut tulang muna. Tong ma patupahon nami. Alay mangguhi nabi na ni amanami nai baho na mahamida. Akamang boru. Gabi Raja. Jadi song nama akamang boru. Mulo kami torung toto kami dok. Mulai dok kamu pe tang marbatas ulos ya kami mulo kami torung toto kami dok. Jalai do para datan. Lapatan na desi unang minaim marutang geleng. Hula-hula pinang marutang. Mulo kami sa pulusia ma patupahon nami ulos ya kami tulang muna marbun. Jadi tu bere nami ate tangi ojo bere molo naking na pinasa ni amanami na ibahoy sadamay tuho amang boru banang bere sadado naking na pinasa ni amanami na ibahoy jadi sonari pe upatupahami mamuse songon na hobar tuaka ulota jadi song nama itor marulu hamu sanida parjolo may tu anak ni iboto namion 5 anak sadaboru itor mangihu muse pahopu pangkuari pahopu sian anak pahopu siap boru itor bar sia madisi macalo naik pasaton nami akadalan di pasu-pasu nami takasma bayang ama godak pasu-pasui asa upasatami dalan ni pasu-pasu nami tumpal mor nami dapat to mamang godang pasu-pasui. Duti kerajaan emang baru. Gabe Boboto kami na pinupus namion onom na Martino dohon. Alay pasaton nami mamuse 5 nai. Baru itor mangiu mamuse iboto ni bere namion. Berarti onom ma sonari bek kamu musisi. Olo sonak. Akadalan pasu-pasu nami. Baik namang musik na hopartusi. Dapoton. Dia kemani kopi. Palam sinar. Pasaton nami mau musik. Rojo palam sinar. Dapat tuh namang. Rojo jalus. Naroso. Palam sinar rojo mi. Ya jalus. Alam kamu alam. Pasatami siak kami tulang muna marbut song nima. Alay mo la tungarong do pendong rombongan nami.
na padalaton hulo solong sadama na sida do rombongan na bahote. Gabe, Jadi gabe. soni madono nami mason naman kopi. Dia kaulos ton na nunga. Jadi inaraku asatasi kopi ulo ton manang wabia mo ala hodo tapuna rikot do benomu hatam otik. Balate di paparanda putah, padohan da putah si julu-julu tubuh, palti bulung si halal lebe-lebe bulung no popu. Mamasu mama tadi batadi hita paparanda putah rajai, sama korasi manak sahalan di opu, kubajulu hami hata balate mak. Dihamuna paparanda putah no jupuk kami di son. Jadi dihamuna bere nami. Bere tangi hok kamu jo sawati hata nami on. Hami manggohi, menggurguri nagodno siat amang nebaho. Jadi dohonon nami tu hamu sauti do hita na lilindo be hita baju pagi pada datanon. Iku lilikit do satu parponama berarti tiga sudut naik. Jadi di haroro nami sok kata kone jabunak kini do. Hita namar tangyang do tu amat tadi bata madongani tangyangmu. Anggiak matutu dapat sok dua-dua di parpor di baru nami on. Di bonnet yang di rumah, di bambat yang di sobo. Ungga jagar be. Iro hatta perlawan na baru ambor hami hula-hula muhurang do be. Anggia ma tu hapa poraran saluhna ita pede batama si gajang numur akapasu-pasuhan di hamuna saluhna songoni masih dohon nami alayaku ni di like ibebere nami percebron rohami bere sian tulangmu bolu nakini bolu taringon ulos torop tu pesakangan nombat jalo dok sadama pasu-pasuna dapotak kamu alai ulos solong adok sian bom lubobima amanigabi Amani gabe, au nang tari lumat doh hatak, wadingkat doh tu bere. Baru ibotok ku baru hopping, babuang korna dingkan. Hobelai percebron, belgehia doro hakku, baru itok baruki, baru hopping, baru marbut doyawi, bagakian. Hamina dua roi sobom, pertangiang. Perjolo maju padingka kamu dirimu, baru padingka kamu mapertibion. Ini masih dohonon nami, lepatan di pendekat tu pertibion, neon lebes dun, ngulumu, ate. Adok tora si dohonok kutuhamu. Idok na tua-tua, mololuto ai itu ruan, lawi mahu juluan asatio. Iba si dohonok, nah katak liling nahi dah baju pagi pada neton doa kaholok. Molo gudur ai itu ruan, lau hamu dapat tok kujuluan, dapat donatio. Ate, molo rongak kana urang masih jujuran. Bolus do bulan hari dengkan. Wajib do mandok koni. Dah, alana dak kado dubang, amat do rere, amat do tulang, anak do ibebere. Itu sobaranya mandok koni teh. Je bolus sika hamu hami pi sika do. Hami pi bolus sika do hamu. Je batu pahami do bau. Dah, sada jo ulasan do tu pahupuku amani gabe. Sada ulas tu bereku percebrot. Lenian non aka ulas solong tu anak cekang amate. Dus roha. Bohamang. Ipasat kami ni dua macam nate. Oh, baik jamang permusik nami pohol-pohol barborasi mah bain. Asal barboras tanyang nami tugeleng nami on. Baca bang, baca. Jadi soni nama hulala. Soni ma akale ka ito. Tongdo ulak konokku hatak kuni jawote sesakka babai. Baik kamu gajang umur nilayon, terlalu bima dihabak kapau punami boru. Bagi doaku, bagi doa hami akak pengune baho. Jujui hamuna, angki muna siap kudanon, asa tetap tangko akak tututai, baik hoti horne akak generasi. Ate bangga. Jadi menurut sangon dia be dan ditangyang nami namar hitehon ulos sitorok rapu mamohon sona manauhon ulaun hasar boteon ni boru namion
ba unang bono manari tabe badamu saya unang manari dapat terdem muna. Katulak. Tagyang namin itu hatai, saya dapat makan di luar muna, jumpa di cara hampuna. Pasok-pasok itu hatai, ipudian ni boru namion. Pasti ada nami nak kamu sok lapan dekaul, pasti tukor-tukor sok-sok di robean. Di pudian ni na boru namion. Ate, laida, amang parmusik nami. Asal pasat kami, akan dalam di tagyang nami. Huwag ka galang namion, ba mana hawarti. Alay boru sada sila pagkaro pino sila pauwi. Sada ba naman charo, sude ba na hutanuli. Paano mga parmusik? Dapat ton. Tolong na magbarnya tulak. Udah, solong dong. Nanti Pak. Hello. Rohai marupa-rupa raja ni hulu nami, tulang nami. Bajo na partu si.
mak. Tu ne baho. Tulang ne babata. Oh lo. Pasahap baju parjolo tu tulang Marbun. tak marbun. Baru pe taruti. Bae tulang. Ina masude ngagok be rohamuna. Molo tuak kata tohonani ang baru ngagok be alay mang na. Ah tu jo ahani hatai tu. Nomor kenami ang baru. Dos bolon. Jalo pasti dek. Da mangda lasramu. Otik rumah tau disiukon. Gabe bae masatan itulang. Amang permusi nami. Dinang sikop kami. Marsioloban ya kau ulau nauri lo naringgan. Ditahu wal tio waku penghatan. Baik si tio los padomu hasatan. Baik nama baik. Horas. Boha dia muna tutuan ni huta. Baru pela jutor pala sali nae. Berkamu jo partikian. Bang majo. Nanggo pala sayanya dia kabona tulang ta. Oh lu suhu do ba? Suhu dotong. Jadi sama ni bani hita, terlebih mani bahot terlebih di boru nami. Suang baru mas pengaruh kita deh. Iya hela nami. Dohot hela nabi marbun. Sada hita asa tapat kau. Nyama jojo tu bona tulang nami si galingging. Parbonan nai baho. Bonaniari si jorang. Roba tulang, roba namion. Bain, padu nama ngeliat. Batok aja sih. Seorang bro. Kasih coba pesatan. Oh, lo gak betul. Soda kati bae lo. Oh. Lati matutu mang boru ba ngarohame di son akaw pungmuna batung pesongoni parro name manang na partorok name setong gabi menarita dia ka pardaging omuna maklum mahita dia kata baruan anong kana martabaru jabun si majuan nabi apalagi masongon na hutodohon jadi tung songoni penaking borspir na huwag kami ba saya firma poki bahul mas salongan firma tututur di muna saya tetap nama di hamok kapasamutan Hebat itu. katanya boras pirsiak kami si gading. Jadi mau lihat mak di hamu akan nami di narohan tujumu si majorang nasi lipung pasung katanya para konak geng bola hami si majorang torok kalian ada kebetulan bata baru jalan gurang musyak kepada daton aga yang kurang berdua jangan pos corak kamera kamu arong gua nak kamahongon nak kisongon boras pir arong lahatan ada dua dokon pir poki baul bal pasalongan pir matong todimu jom madi hamu pangomongan lima hatan ulihat ada dengan napi nasak na tulang urok paumu ima songon boras pir tapi dalam mak apa jadi songon mak dia kau dotak basongok kami bona tulak si galingging ngalau boto kami udah di pertua ni naporwon ba tamama tusina mati tamama benon nami udus si suwe pakai dokter nabudari onom alai atek boha
Setabi tema amang ngajorang na parjo. Ate adong sudah honon ninang. Mula aja matuju talo tutuhat pada bata siala asi do holong na boy hita marpungu ima nang jolo jala tuata sada na tua sa jolota ima sa jolomuna ima boru nami opung siate warni op wanita diho opung nyanita nunga satu tu perjuanganmu di pertidion saja itu hatta maho tu labu tangan siamun na jay nang na saya perjabar maho di jolona sok ni manang di derenami nama kabaluho por namion saya tua madihomang hahi pason diurni pikiran do gajang ni umum sok ni manang yaka anak kon ni derenamion buru namion ilia madihamu hasadaw ni roha ilia mananga ka tiri pasarian dahamu dia ka luat na ni ahomuna alay unang lupa hamu marningot gina tua munaon molo yak kanong mabalu molo nang isukun na tua na kaya nakonom malukun na tua na tung masaya sekian dok tung masa dumukian jadi pangilo tu hamu akabere nami akapahupu nami di bapa munaon nang nitinggal hon yo mak munaon jalo suku kamu dan amangda asa siya amang munaon lao panburu nyon na sumangolyo depe Songoni mahata siya nao, sada maroham mangda otima. Setoro rabu dalam ni pasu-pasu pasaton nami tu hamu. Songon sesuai dos nirwatan abu dari sada mohon tu ibotoni opung nemang boruon. Tu ibotoni opung nemang boruon. Yuk bagi udus. Paras roas, paras todik. Bapak mah naho partusi. Sada anak sada boru bertolu kamu mami aku tulisan ini kurang suatu gak bisa loh kamu hamil jadi boleh ate nah aku tupe songone ma ules rabu na buhu basat tamis tuhamu siap kami opung muna manang bona tulang ba sititi masih gopa gulang-gulang pangarahu nak tipis susah dia be ules na basat tamis segudak madihamu pinasuna batu tuh kita baik pasat tamin batu opung nami simat jorang mulai tema guru dina rohabi atau pengu simat jorang na boru nami ma simat jorang namang kuparhamu subi kebetulan rahu ber kamu torok nang jauh bereng juju kudu tidak subi kamu boru mu behani opung kamu berarti nang das roti mak loro selipung oke dia mulai tema isodo gue bebi ngau aka na tua satawi raja rami bebe pusing ama mikir akan begitu dikor. Nyan narona tua mata potonau sukun ni surur. Olah nyonom do opung ulus tanggui lewat. Ala ini hatan nama raja da bodari na. Bebe keringat dingin daw mamikir akan begitu dikor. Ale padia sebai.
Iro tahu ni kaulau do siro asara na tutua di utau. Rabo ho bereng nama saon. Ola kata boleh ate memang sepatu boleh kami itu di kuna ungarago. Boha. Las toro hamu sih. Oke kamu jo astor las roa. Ido. Jadi sebetulnya orang buruk berjual luar biasa. Ayo buruk pun sana otik. Nah. Nama baruan, ali waduh buta. Nak orang macam jarak piau ni ada kita telepon. Nong. Oke, angkoru. Nama seorang meko luar biasa. Ido boleh naringkan nauli. Borong sorong sari matua be. Dia boleh ada berjuata. Bolo perang garuk. Yan go doi itu orang tuarnya pengauruan. Tapi kopi. Ada terbatas itu gua urus. Ini raku asap pripok di baru persalongan. Di jomuk mari hamu persalongan bor tu sunggaru pe hamu taringok na karabudu sake ala yang botam yang ngami hamu kaperna yang papunami go do hamu tar perserahan yang dia tujuh narion pisar masuk dia kapau pi puli persekolahan bolo wereng do pe di persekolahan do pe dengan arung do hula gerejo posor pe de daud turun turun pe jemolati ma tetapi do hong baru ho mabal nakip pe ho to ho nadu hali mangodi. Puji Tuhan. Ale wereng bohim. Semangat pe kuat pe muda. Arong do hatan ma tuan ma dokon bolo seboi pe hole ko orang boy. Sai do hulus nelen do tulang mi holan ido. Dei parorok maho di tokon alaman parorok maho parmah maho di walian parorok maho tokon alaman. Do parmeme maho tokon di bagas. Ya tu si orang murul patan mi. Artinya di si. Ala bekar wereng bohim. Unang beberek ko akan yang hasingan. Oke, udah toka. Lima, bapak teh memang berek. Jalan huber musuh dia kabar pemain anamon. Nabur sido. Unang kami mersikur roho ijul nyari. Ayalah, usak ko sebulan lah roho. Ujau roho, tahu. Lima, boleh tekor tulang mau pemau. Oke, murah. Jangan bos turaku. Boro pe, toto naga jangan baru barani mandokoni. Ada nabi itu tiku hamu. Jadi, oke. Dei kebetulan hubo tro ada ikan masuk. Ada hitar baju pesana ke. Dia lah bosuni pangarat tro. Angge tujuan denggak ko. Atur burku. Cuma tombol ke. Odo. Geleng no mabata ba umur dina tua. Dok mabai moro ni umur. Dar sileni. Ayam ko hepeng ni mere peting ha na kerja gue. Bok kemeng nami. Oke. Bok. Lima. Lona nak kune. Tapi terus kembali no. Orang macam kamu sudah kamu kurula. Jebola ti bertuata. Borong dia benar setona. Urus tapi satu nami. Tibis mana kapal. Alem ko hatanai madokon. Apal mah dihamu berjagabe, apal berita horas, hujuluan neron di buri-buri na perko. Perjolo sehari, rosok ko, berek ko nak. Olo. Kami lima tar ulos, itu rapu. Anggia tujuh narion, di buri-buri na perko. Torong mari umas sudah kapal perko. Pasat, bye miski. Bye.
Marsiola tangan marsoba, las marwa mudat ke, tepung, bau pemburu, tulang na tulang. Baju nama lo, main. Asaroita marsoba, rohami marsoba. Tio pinay kumanuhatan. Bain ma da masih tio atau peundang. Marang na mana pemajalo. Padu ni suhut, libong mulana, paparan ni apoy libong mulana. Paparan ni apoy guru teteh bulan. Sagala raja, seribu raja, sagala raja, silau raja, sadama, piga parpanan. Pasak maju tu baru suhut. Tu baru suhut. Boru bere-bere. Pika parlopanan. Isodo suhut. Molusu isodo, boru suhut isode. Boru bere-bere. Dah, boru do, boru do. Boru bere-bere libang mulana. Boru bere-bere. Tutulang nami pamupus. Naibaho marbun. Naibaho marbun. Tulang nami. Bona tulang sigalingging. Napi ke parlepanan. Di ulan orang di Simalango. Sahak mamsi tu nadeak sirait. Di ulan maranggi nadeak sirait. Masahat baru naibaho. Baru naibaho buse.
Siahaan na deak. Hula-hula na maranggi. Siahaan baru na deak. Saha mamuse tu hula-hula pertali-tali strip persiat. Si tanggang. Hula-hula persiat si tanggang. Hula-hula persiat nak marbun. Unga. Saha muse sinaga. Nah, pasaha tu sah. Baru sinaga muse. Hula-hula bersiap nak ke sinaga. Ada na siya niyan lain niyan. Asa dua sa nak ke sinaga. Saha muse tu si hobing. Di basa-basahod di batado toludak danak. Anak siakangan mangalak boru nirajai boru si tanggang sian huta tinggi pengururan. Di basa-basa tuata do tolu dak danak sada anak dua boru. Napa dua hon. Anak si padua mengalak boru ni rajai boru marbun sian si melopuk. Di basa-basa tuata do tolu dak danak dua anak sada boru. Anak patoluhon mengalap boru ni rajai boru sinaga siat tano Jawa. Di basa-basa tuata da tolu dak danak dua boru sada danak. Marujung ngolu madainang boru tumorang. Marhasotan mamuse damangon mangalak boru nirajai boru sihotang sian Tanjung Beringin. Ia dainang nataholongyon tubuh tanggal 15 bulan 4 tahun 1963. Jala marhasohotan tahun 1990. Di basa-basahon debatado dua dak danak sada anak sada boru. Ia anak dang marhasohotan dope. Ia boru marhasohotan ma tu anak ni amang boru ni raja nami raja sihite. Di basa-basahon debatama di nasida dua dak danak sada anak sada boru. Ia dainangon marujung ngolu di hari Senin tanggal 20 sia bulan 12 2025 tutup usia 60 tahun. Penguma sudah pinopar ni dainangon 20 halak. Songo nima amang raja nami inak sori pada songo jujur ngolu ni natuta namion. Imana boy pasatami mau lihat godang. Gabe cala horas. Hula-hula ni anak name. Hula-hula parsiat. Si tanggang marbun. Sinaga, sinaga. Si hobing, si hite. Hariaja, si barmata, si bolon. Sinaga, si mamora. Si tumorang, si barmata. Si hotang, si tumorang. Cina, penjahitan, nenggolan, hutasoit. Manihuruk, tabba. Asa maralus rajai isina hadir ni rajai ale manang boha asa bagak perdalan ni rajai dopak-dopak sa uduran sa saudura majojol ame roman dok kelamuna ito muhamu di sima perdalan rajai teh jadi nama lo asa hujol hame haroro ni karajai hula-hula pangulian ni anak nami bajo las di sima dohot lihat nak baik nama lo. Sabar dah. Ibu kasih datang. Langsung abang ada tulanda pasal porat bir. Langsung ada tulang. Langsung pak. Porat bir langsung ada pasal ada tulanda sama kata. Iya. Horos patulak.
Horas Paraja.
gabe tulang. Na marhite-hite para junggolo ni naboruhi na ulang ni Rataw. Kami rodo hula-hula mo, tarlumobi ma pangulin ni anak siakangan. Ang kami madok, naturuk berduka cita rohami. Bonana rohamu. Alay yang giyak matuhatta, mga pulih anak kujulan ni Ron. Alay marhite hararonam. Tugsongoni penjo nakin akabaraspir na pinasahan niya kabaw mo. Jepek donon nami. Atanin na juga terus nama dok pirma baki baul-baul parsalongan. Tugsongoni pe rumah ton di nau pasahat kami. Asi marwani Tuhan. Udia pe hamu mangalakka mama cuma Tuhan. Setong ma dawot-dawotan. Kita donon nami. Kita bani amang baru. Tutu ditikyon do durwata. Ala di jauh Tuhan tamasada ina hinawalongan. Kami pe dorohan nami. Alay tong dohi tamadok mulai ate hutuan. Terlumubi masyak kami hula-hula mu. Las turuhan nami. Ala niyaha. Ala huberek kami dohamu. Songonong marliak marlulu. Budi be kamu jagar. Na baru siya jabu sahat tubagun di alaman. Marhitewang matong. Itang yang nami. Hula-hula mu. Sima dua mu. Terlumubi mahela nami. Buru nami ate. Asi marohani Tuhan. Molo na baruon. Ngatakas taboto. Nasa jol may kumate. Alay marsi jului. Alay pos marhatta. Itu hatta. Di aimon nagabe si parjabar. Alay di budi-budian na. Om manatatang yakot di tikyo. Di hamuna. Amang boro nami parjulo dohonon nami keluarga besar Libong. Kuidahami do jupang di hamu. Tapak na tajam na inar menitahi guguna. Iuruk ni idok ani apa gabe natin nabotabor. Arimu magabe tutu paso-paso ni Tuhan. Ala hidahami songonon. Marliak marlulu dohamu marsipalolo. Matututulang. Imahatana jepek tidono nami tu keluarga besar Libong. Ilas ni rohan nami may mereka muak kageleng nami. Alayo namang baru. Alaw nga matua. Law do rohan namang baru songonon. Ang guna tua terbiasa ro pikiran na songonon. Ay aw man ya perjulu. Alayo namang baruku na berju. Dang boy guru duhita. Tuhat taro na mga turkon. Songoni mo jopang ator ni tuhatta. Alay tar lumobi ang museon. Bona ni taon. Taon berlas ni roho na pihitan niya sonari. At yung mga baru ati. Alay imatik ki mga ator ni Tuhani. Sinok mauliate duhita. Di siyala sa luhut na. Alay tangiyang amang baru. Tar lumobi siya kami hula-hula mo. Iburi-burian ni nabaruon. Saya tambah sehat mang baru ate. Asa buhay mo saya paberek ko nakapau putaw. Cepek di dohonon nami yang baru dah. Martangiyak ko. Kata ni Tuhan nama dok. Pasahak madalam mutu jauh bajalah hapo si mana. Asai mana paturehon. Ang wakalor kado mang baru terlubu bisa kami ke ulam. Dauri sama usir. Akadong ajol ma persatokin aduh. Holat kutuhan ilo. Ang baru dah. Imaronon nami cepek ang baru. Jadi dia makahelan nami ate. Terlumobi mah sudah mah menurut kami terlumobi mah hela nami dah ala huidon kodo nak cekangan ate nak paitan no parserahak ko sering komunikasi amang dah ni ono kati doromon do amang boron ate buru do ale buru jenek makataya lan kana masanwain imati donon nami jala kedua songonod do diandang sia cara behamu alai barani do hay madogon hela nami hamu ala hamu cekangan ate Ikaboy, pabungan mo sudah katanya doh modah, doa kay botong. Imelelek nami, terlumobi ho buruk ate. Ay ho na magatini inan non, ala ho siya kangan ate. Nah, maloho paribud dimutun, ima si donon nami. Ala itu tu, basama Tuhan. Sudah akan natapadogi. Ibu-ibudian ni naboron, itabay ma akahay pasod diamu. Itabay hatorobon. Kita bayak kapasarian dah sehat tamu nang tinggal di tanah perserahan. Ima si donon nami. Alay mulo hami ang boriharo nami. Parhidian ni tang yang nami. Ala songonon. Mulo ubutok kami doon dan ada na siya sa musir. Setabi itulah. Ala ni hatani hasahatan ni boras pirdo be. Ido be. Doktor langsung nawa songoni. Ano mong sebulan? Oh, tapajan. Sa galung boras pirate. Sa pangalabu marbun bajot to. Bersama mong gusto ko dihita. Marbun. Marbun. Ano pet kung julo sajo atau ni boras pirnak silwe.
baru peparada totte musenna. Mola tema di Tuhan terlumobi di hamu akara dan ng buru nami markalipong. Terlumobi nang dihela nami do buru. Ison roro hami sa hula-hula muna baternaho. Ison akahuti-huti ni aka simatuamu. So kata di nama tua marang dohono nami. So on hata di boras pir. Pirma poki baul-baul maparsalungan. Pirma nang todi muna luju-luju ma akadalan ni. Matutu. Tuk songon ipe, songon kami aka hula-hula muna do aka pariba muna. Adong do, ipapungu hami, songon gatini boraspir, tuhamu marga libong. Tuk songon ipe, hatana jepek, matok, saya simarwani Tuhan, saya leo mar itapai ma tuhamu aka bisu, doh dalan yang katami yang sat, amat tadi mata. Songon ima hatanami, sian hula-hula baternahor molate. Jadi songon ima tulang, sinaga. Ata di poras piri do petong. Tu boru apa? Tu boru. Oh boru. Tu boru. Asada hata man tu boru. Oh lo, ata di poras piri do petulangan onda hate. Ando petong. Oh tada. Jadi idolek kudo ibu toku. Aladok ngisa tersurat sian arisan bejernal. Sesuai do angkara dasar ipani puli do nagay majal. Saya gajang ma umurnya mang boron. Baik simai pasatani. Bamulatin. Oh lo, tu rajai masih naga. Di hita marga sinaga, terluwi ma sinaga na dong di hutaon. Buamang, gabi majalah horas. Di keluarga saluhutna, terluwi ma di hela dohot di boru nami. Naking adong do di bon hami songon paggat tini boraspir. Ala idun na namasa di hutamunon. Jadi boraspiri itu karena na sesuai itu sih. Jadi tong mahatahonon hatani boraspir. Bir mapoki baul-baul persaloman. Bir matodini hela nami nang boru nami saluhut na nang keluarga satu paupun nami. Pargaunah kamu ma doho denggan jalalas marohamuna majakoni. Lima hata sian hami hula-hula muna lima hula-hula sinaga. Mau lihat ya? Melihat tulang, siti, boborang satu lang. Kami masalah horas, dihamuna amang boru nami margalibong. Suang losongon padohan ni haha parjongjong nami nakiningan ni. Adong otik kubok kami, harbue siribur-ribur, ima harbue sakti. Anggiap ma so na tua-tuai birma tod di madingin bir tod di matugu dihamuna saluhutna pamuruan nami. Asa sondok di sidupa madohonon nami birma poki bahul-bahul pasalongan birma tod di muna saluhutna akamang baru nami. Saya jomuk ma sianot tujulon nyari akapasalongan. Hebat itu. Uduk ni torok dohami, dia kena marhaha maranggi, na tinggal di hutaon, na hupapunguhami gatini harbue piri, ringgit sitio suara, molo petu motik, na boy tarpatu pahami, dalan mengurupi hamuna, alasong padohan ni haha parjong-jong nami nakinga si tanggang, pabuan na doho dohami, turut berduka cita di parsari matuaon ni naboru nami di sod, alani. Tungotik, songon ringgit siti osara nahupasahat tami tuhamuna pamoron nami ulima rohamuna lasma rohani badamuna lasma rohani todimuna suduk putih mahami siap marga siti upasahat kami itu Ido dihamuna bona suhut nami bona suhut di bahasa tikyon kami songot tulang nistanggang apalagi bebere nami roham disun tong dosongon hatan yang baru nami nakinoteng patat dahon naturut berduka cita dah kita di bahasa tikyon alai nang pesongoni nang mangguling ari inat taon lain nang nataholongyon tong do martanya kita hutuhan asa anggiat dibayan pakai perjaban di tangan siamunna jadi itu kami sian nebaho naking songon kahalwepir perhatian di tangyang sisada tangyang dohita
nunga di pasata menaking imahurwa ada di hutaton. Pas no songon hatan yang korna kinopteng. Ay boy perheteng itang yang nami rap pagajakon akamang boron bainon nami do. Alay perheteng itang nami songon ringgit situ suara. Lang pinasaha ni akak kelor kata tu hamuna anggiat mamarhiteu ini terpaso-paso hamu. Asa songon idok na tutua doron nami Upilo-pilo madumdung mena, upilo-pilo na zagar. Saya masyak kamu nalungun, saya Roma akan na zagar. Betul. Asa ani yang mapagabi, tumudal wasita doan. Ari mudo gabi, asal dos roh muna, marsi paloloan. Betul. Asa sahak solo mena sahak tubortena tiga ras. Nunga debek kamu, asa ngapon nina tuan, sahak mahita saluk na tupang gabian, jala horas-horas. So di macam boro hatas yak kami sama tulang na ibaho mulat. Bah tulang, ulus terbang iba tulang. Boru bere-bere. Dus marata, ito nga daw nakikujuhami ang kahita na marabarang ipaparoon na puto na orok tamiso. Asa pinasato ang radya namin. Salamat Tama do? Dus maroon. Aboy. Jadi, mula temang guru, mula kami niyan, hula-hula muna na rosya sa musir. Wala na dodohonon namin. Namarningon do kami katan na tuwa-tuwa na madok, sinua bulu, si benalas, sinuon perhulu-hulu buruon si benahoras. Anggo menurut adat nasional huwado bihami niyan iperronamion. Sahirana bakul do kami madohata. Alaya la bangidon ya kamang boru. Songon perhitien di tangiang nami. Molong alas rohamuna majak ko pabain nami non tabalas marohanami. Ay molo dito ba hula kami sudiro niya kamuris ulosan nami. Sisada-sada. Riz, awala kami ulos na sugot akarobongan tinggal huta ala ni bobo ni anak ko. Ayo nam do bang iduhak kita na. Anggo ada na somal email ban hudok. Go ni rohamunay mago ni rohanami. Olo, alay las marohamang baru. Alay sudi na tabang idoy. Basama Tuhan. Ibu-ibu ni na boroda lam di pasu-pasu mahamu sehat-sehat na tinggal di huta nang na tinggal di tanah perserahan. Saya patau ngomamu ucap pala nalumagi. Jai marhidaya mang boru. Ra ajari hamu benok kami. Perjulu majorahu pasahat kami tu hela nami ate sadati. Gabi tu lah. Nah, pasahati tama. Musin na baru si parmusin namin. So limang buru di bagas tikyon rodo kami hula-hula marpun pasatot tangyang nami tulay namin ang iboto nami do bere nami ibibere nami di bagas tikyon si sudah kesepakatan onom alay perjolo mahudok kami perjolo majaw ang boruate tulay namin ang iboto nami baru tugu bere nami napak nai hauma mami akon budia ma napas so ini mapangino namin ang boru kami ang pasakton ulos mami asa mangulus ibadan do mangulus itu dini perkelengon namion bay ma musik na bartusi.
Masuk Mbak Turejai Sinaga Mara. Yamang boru nami, kami rodosian hula-hula ni anak komu, Sinaga. Bereng mahami yamang boru, terus onope kami songon hula-hula ni anak komu, las maroham, tabagajang maumurmu. Songoni nang di boru nami, nang di hela nami ake. Tung songonope di haroro nami boru, las maroham. Omba na nidokon na hala Kristen na maradat jalan amar Tuhan. Didokot do di Filipi 4 ayat 4. Marlas di roha mahamu dibaga sa Tuhani. Sulaki madok marlas di roha mahamu dibaga sa Tuhani. Nungka marujung ngolu na poruon. Alay marlas ni roha do hita pabor haton tu inganan parsatok kinani. Alani sotu mamarsak kamu. Hirim doro hatta haduan. Neko pajumpa do hamuna. Hita di inganan ni na pinarada ni tuhat na tuhita. Di hamuna hela nami ulos si pasahaton siyan pagkatayon onom lebar. Ya, masuk. Sarupa do kan? Ono. Perjolo man non tu hela nami do tu baru nami. Na pri pekau majo godang ni toga sinagay alala huloson nami ma baru nami hela nami nang akapau pu nami. Gohima tulang, ina mata na tulang. Mau lihat mah gabi majalah Horas mah dihisa salutna. Pasat tami Turejai si hite. Jadi masa acara tu kami hula-hula muna marga si hite. Molo kami si pelma hubay kami hatan yaka dongat tubuh nami hahapar hudul nami ma akapaso-paso nakiningani madulupi mahami disi. Jadi hobar Tuhan sahatan gokodo jojo muna siak hula-hula muna ima hula-hula persiat orang maulos naonomi toluma boy hupadala kami boronyak hupadala kami naonomi amang boru alayang ko na tolui songon pak ni dalihan na tolu hupadala kami may hupadong dok kami na parjolo may tuboru nami, manangkala nami. Gabe ngecok kala muna itulah. Allah. Baru napaduahon tu pahupu nami sa dapat jalawang ma pahupu anak dohok boru. Napatuluhon tu iboto ni lain nami. Si burung mo sa sinaknya te. Di amang parmusik nami namalo. Baidamang majo pasu-pasu pasah ulosi asau pasah tami jo ulos ni bere nami pahupu nami. Do halakuan karena marhamarangin nomor tu banamang
tua sa sol satu petgaras tor dari bulan ngau jalo ham salut na ulus toro rabui saat mami tumagal parhora sa tong tong ba di ramot ituan so di raja nami no ang paraja nami tungpe hora romar sopa hami raja nami las marohamuna hola di tempat pami las maroha di rajai hola ketamar sopa babi tujulu di rajai jala di simbau jalami pol so ni baga gabi jala horas paraja nami Boleh ate manggoro, alay songonon na manggoro tidak, ate dusrot ate kababade. Alau paso baru manggoro, ulala om manilo na sipata suhar dalan ni Tuhanon, nang peduk roha, sabar duhita to kenai, alay ko sa jala duhita. Itu tuh baru tulang, ni oden taruhan tulang. Arong doha. marga para diulai marga stangkap. No tu baru bere. Asahat trap. No tio ulai stangkap. No tu baruna. Ketelang korau. No tio tu baru di stangkap. Baru dia nak ikula-ula di sinangkap. Isodok baru na. Non stangkap. Sama tu marbun. Pasahat tu son. No perjabar tu laulai marbun. No tu baru na. Dia si tio tu laulai bajar marbun. Son. No tu baru na. No perjabaran dia mut marga sinaga buat kuda stadiona kurang rameon cigite pasahat siodo pada baruna cigite pasahat son buang minumani buat kuson no diulai perjabar ku cigite tu barura perjabara baru di sini tio marga sini tetapi ate tu baru di sini kasih kok betul lah.
Jadi sonima dihamu Alhamdulillah ngasai marsikaran ada do rajan perburun nami. Baik masih tiu las patah matu hasatan. Dapaton nama dapaton. Ora. Kau di boru. Molo tungarong dapet kerajaan hula-hula. Natalu magihora hami raja nami. Radedo hami majalo. Molo tungarong dapet kerajaan hula-hula. No Jakarta di tanah Marangi. Di tongan ibagas ni Dolita sinay baho na di kodian. Di Simau Tabagi. Jakarta doho ais tio di Jabu ni Dolita sinay baho ngan na saping di perpumukan. Sima Tabagi. Dari sahama partikian tu si matuani boru si hite suang soni madak kaboru name boru nama tua sahat tu boru tua oma partikian dia awak kaboru name abang persaur persari matuan ni dari nang nataholonon jadi mana sungguh dia benar buat terbaik kami di tikom mau pasatami bapak balas semaroham songoni mau bola atas yang au kita bayi bapak ni mau ti saya tamita songoni mah situ bisa. Oh lah, umah udah nak bola kang gini babe. Saya maru atarang irangnya kang gini ba. Jadi bama tu bingoti. Sabari, kamu mana nama marahan ni sudu ba? Nasugo urok daungin namu urok. Tole mak na bapa. Mula teh di bungon nama ruhabut niroha di bagasan nas niroha. Di kala ini ba langsung ni ala amang isun jongjong dohami sian horong ni kahula-hulai hanggi muna nang ame kaburu muna adong do di papung hami amang nan pina pungun nami ono amang takas do bawa kutu amung dohot don sian kahanggi muna dari pangratuan nang songoni do akabaribaku ima kaburu muna. Jadi nabi na pungunami namang ima tupak atas nama peparan opung batun libung dang na holan hami na huto damangda asa per lumumi kalay kun itu pangaratuan ay iboto kamu sudedon aka pinopar ni opungi nadong di tano parserahan nang songina di Bonapasogit marsa dan roha pabungon pangurupion di ulang sari matuan ni ala inangon ngolotung pesongonian non otik susadian na boy tarpa punguhami ba unang makurangin di bagas roa muna tanyo ke kamu hami anggiat dapotan aka pasu-pasu aka perkerejuan tujuan nyari boy sugut haduan ubal gasyanon boy tarpa punguhami manupahi dia kaulaun naneng rodo bedi hita bolotung songni pe nabutar pasatao kataku hidup buti mah di bungata mulai ate Paribak kuat deh songoni menang hula-hula nami di bagasan tikion songoni mah di hamuna hula-hula nami na hula poto kami di bagasan tikion asima rohani Tuhan holong marohani di bata di pertuat ni besan nami manang inang nami anggiap matutu saya manupak amat tadi batatu hamuna lumbo bimat wakaleku para maku lumbo misongon di leku saya hadop tarapul rohani leku di bawah tuak ni sari matua ni besaku hami rodo siap pengartuan dohot sudema hami tahe pinopar ni na terhitung sian opu batul dison rodo hami na tapi mengapiga-piga halak kami dison anggiap mamarhite las rohani leku songoni manang dia kaleku loh besaku di bagasa tikion molope songonan idok di baribaku nakaling doh leku songonan komuna manak hanggi munon malak sadia betutu na pinatu panina sida manak tupat pahami las marhamuna saya mau tari batama naman pagi hamu doh tibu parapul rohani leku imarahata siang nau songon nilai muna markasiboro di bagasa tikion mardonga melati botima
suhut. Suhut. Pertikya saderion. Jadi di sia setabi ma dina tutua nami, amang udah nami, amang boru nami, lain nami, sudah mahamuna hadir na pengudison. Jadi ido tutu amang udah nunga tarida bedihita akasada las ni roha, ima namar busir akana masa di ular di tonga-tonga di bagasta pinoparnya pulbatul. Jadi okka pedang kolan sekedar rencana. Bandung adong beberapa kejadian bodoh sadaro hatta. Posrohakku, dihamu amang udakku, amang boruku, nang sudih hahanggiku. Mulai sadariot sampai seleng-leleng na tong ma, tasadaro hatta, hulala molo adong arahas siya kamuna tuto nami, molo hami akan akamuna siya domang ulahon. Jadi disaluhu na holong muna, dang holan rasa terima kasih maneng berduka cita. Ipa terida hamudo balgani holong muna mengurupi hami songod dia akan masa di ulonon disaluhu nai amang udah amang boru doa sude hahanggikku olas sadar bangido aku setong ma dilihat tua dia hamu kai pason gajang ni umur mudah-mudahan tutu tabahu sehat na itu jalan niron setabah dihitalas di roha tung nape holanau napa sahaton takasdo mungkin molakka di bona pasugit ala kebetulan di patupa ulanor di bona pasugit badisom ma di pasahat molo na bulan nasalpo di mungkin di Cirebon dari Cirebon di pasahat jadi marpangidoan bamoli ati gudang ma tuhamu amang uda do sude akka amang boruku do na boruku do hanggikku di akka holong muna di tonga-tongani keluarga nami opung tasya setu ma dihitalas ni roha sesalpo makkana lumun otik pe maneng na hurang malo pasahaton amang uda di akka hatam kuliaten atu keluarga besar opo batul setu hamana manggoki pas-pasuna moliate Horas. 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 Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang dihamuna salu na kahuda-huda nami. Nak kiningat sa totorisi kita to, pamuruk kamu sonari hula-hula, wabenon. Ati akarazani hula-hula. Lasmarohamuna di haroro nami sos simaduani warumuna nang peso sa dihami. Kibetulan daw mo sa hutan nami ka razani hula-hula ongkos na katangong bayaran di gudang ni pesta hunway. Jadi molohamiyan na madok bodo hita botarian no saha di si ala simaduani buru do hita bodo hita manupaki dumula siya tuba ningon alai songonimen na ulaw di hutan taon ikomardomu di alamat doon nahita. Jadi karazani hula-hula nami ang rencana nami hiran yan martupak di jabuhian dohami. Alay nga songoni maju keputusan niya kadung at tubo di son gawe martupak di alaman lasmarohamuna kasaluhu na karazani hula-hula nami. Pamolo petong songonon nabuhi tarpatu pahami dalan nami mengurupi hamuna rajani hula-hula nami. Molo hami madok jepek mo doko kami song kata ni raja na tutu anak kiningani alay sipel molo tungoti pe sosadia natar baik kami dan nami mengurupi hamu rajani hula-hula nami kami madok merasobat rajani hula-hulai ba ulima rohani badamuna ulima rohani todemuna hamuna salu na hula-hula nami sooni madohonon nami tu hamuna karajani hula-hula nami dohonon nami sautit tu angki nami omahami angki torok ni naturasmu ro mengurubi ho di bagasat tikyon songon dosongon na hodok konak kiniang gosak namahinan yan rap mengurubi dunia kita nian budari dumula setuba alai nga songon na masa di hutat tahun bamarotumpe di alamanon pardo musirang taan non ho tinggal di hutat tahun hami muda tuhuta balas marot aparak kuda angkida sehat-sehat mau do paho puida amangda soni masih do nok kutuda mang kate mak
Songonido dihamuna opung nami. Rodo hami di son ginopar ni napi ni pusmunay. Tuksono penuai kami torok nami yakopung las maro hamuna macakop kami. Adong di papungu hami di son. Songon nama mangurupi hamu di partua ni natulang nami opung nami on. Oti so sadion di hamuna pasauton nami di hamuna sigurang ma di hamuna pinasuna. Jadi songoni majo sa ni hata siya kami ya kapahopung nada tulang wala tema. Na parmusin nami. Naik pasahatan na binon nami mahami tu opung nami. Ba majolo godang na obartusi. tua di Uta. Asa Manggarai mau dong pemerintah setempat. Duk saya nanor. Masa kami kamu sama Manggarai kamu. Beri-beri nami.
Alo. Asa tinahum multio binati panuhatan. Baik sitiu padu buru asatane. Jadi saat tu STM na tutuan huta lorong sada 234 pamarenta setempat nama jojo di kita salun na tutuan huta nadong di tengah-tengah hutan doa ke STM Dison rodo kami sian na tua-tua na adong di kompelekon na pataridahon sisada do niroa do ita do sisada las niroa Tarida do hatani nama tua nama dokon. Oh loh. Nama dokon tinapul dorong ina botar-gotar. Sisada anak sisada boru do akan nama dong asahuta. Nakpe papulik-pulik margana. Zari manang nator sopi gabe ami dison. Na tua-tua di na paru-paru pakai ni na taholongyon. Takas do taboto. Tau baru do pe songonari. Alai di patari dahuk kami do, nado dohame mardo di roha di parmodeng ni natoras tahun. Tung marang nasongo dia be, naboy tarpapungu hame atas nama na dua-dua do lorong di bagasa tekion kotik dang pala sia tahun tunggodang dang pala sipusion. Hatani nama dua mana dok, botar ita putihin na botar amaping kapasuk. Tung nasongo dia benon na boy ni tapasahat tami saya amat tare batama totong namanggoy ak kapasuk-pasuk. Matutu. Upasahat tami matulorong. Ajari songoni mamang baru putasya. Las roha Maria iya nang todi ala baga do ulaut tadi baga sanarion marhitehon ima naniara dituas sada ina sa tonga-tonga ni pungata STM. Jadi molo songon hami STM mamang baru dia madahoron molo diakka ulaut ta siganu pari atara pak mangulahot to hita alai sesuai do dus dirohata dus dirohamu diakka suton molo penuaing akana parketring majama natolak digugunami na mangurubi ulaut taon buama sa bagak ulaut kami do nasa tolak digugunami jadi ditaringot diakka angkara dasarta na tapatupa di tonga-tonga ni arisat tai dang buy sikop sedarios sudi ala niyaha ala kebetulan gudang lau martabaru tulak kena nasim. Jadi alani mamang baru tanggal sia bulan sadaon hita resepsi STM ijabuni pau nauli nenggolan. Jadi mulu adong anon nahurang sikop. Dia kapak anggaran dasar nanak si patu bauta isi manut tapasik kote yang baru ate. Jadi Roma musang songoni makalek kusaluhna. Jadi mulu hami pas dosong na udok kondak karingani tolak digugunami di udah kami do. Jadi mulu adong nomor lebih hurang. Dia kapelayan nami maradopon akka udah tatamut tasudi na pungudi bangsa sadari marsia jok kita teh. Jadi kalau kami channel STM terakhir songoni mah ulala. Pinasa mau se tok kadia mau se. Korok donyan pemerintah desa ni dong di desa Perjuangan. Alai berhubungan alam momentum baru mungkin tetangga dusun sada sampai 5 dang boy hadir. Ipetong dodohonon hata diamu songon bonasut. Di sonro hami songon mewakili pemerintah desa natong turut berduka cita ima songon parmoding ni ala inang udaon. Tentu di prinsip ni pemerintah AHP akan namasa di tonga di huta ikut tongdo parsiboto ima songon pemerintahi. Di TKI umpan ni taringot tu surat menyurat manang na bagian administrasi ni songon inang udaon ba hami songon pemerintah desa na dipercaya dope di kesempatan non radema hami AHP nasikop berhubungan dengan surat menyurat ima tentang catatan sipil. Ima ipaboto kami tuhan mubuna suhud ba saya adong letong ipatu pahami songon gat di karangan bunga dalam nami membantu songon hamu bona suhud ba otik sesadiai ba saya dalam nama membantu jalan meringankan beban munama songon hamu bona suhud ima satna amang na to hamu ma pa saton aka hata gudang tak Jadi songon ima asa husala kami hasutonon amang na malo nami asa badawang mazo na upartu sisa bersalamat kami.
Tala percabaros soalnya batok. Robay taman nyo. Bayan na malo. Suzuki. Mariri sa pataw. Ha? Di ba gugodo? Ya. Uy. Nahuwal tiyoy na binato pangungatan. Bay damang masih tiyoy, api ho damang tuwa sa atan. Sada, dua dulu. Parjolo mahu pasah tami so, hu. Ay potong, awo pati. Perso nang obat. Sila kang papusak kang anak ka na eh. Ngay dia. Ngobat ray. Asay tiyo mo siya kaparo. Ngobat. Bay maso, tu lorok sada. Lorok sada. Halay sodo. Natutuay. Morang opo batara, huba batara lihat. Oh, oke. Nyon, nyon. Nyon. Nomor surat taman saloida. Nyon arok tu sabar. Bay mau so, lorok dua. Lorong dua, Nian. Lorong dua. Lorong tolu. Lorong tolu. Jadi, lorong tolu. Satu kang ulan uri ya. Anong do lorong tolu? Tarik kamu aja uluson. Gul kamu aja uluson. Lorong tolu. Kamu dah. Tiyo Bagas jasi. tarik kamu. Lorong obat, anong do bereng laki. Lorong obat. Lorong Sano daw obat. menarik. Sano tarik kamu. Gul Lorong kamu. obat. Iyo. Tarik. Tarik na gulung. Iyo. Lorong tolu, lorong obat, iso do beda. Ise. Ah, iya. Ya, dipegang dulu foto pung ini. Biar ke rumah dulu kita ya. Jadi sama tu na mga pos salu na dia ka pasu-pasu na jalohami di paguni alamanon. Tuhamu na malo nami. Asa huapok kami salu na ka pasu-pasu tutongan di bagas nami. Dohoto mangido kami doktor batu ita salu na. Amat taraja inato suri pada naliat na lulu. Raja ni nukat tubuh, raja ni hula-hula. Suang songoni ma raja di nukat sahuta. Molo tungarong na hurang lobi kami. Tidak mangulaun para datodon. Kami sampun asu madot tuam saluna. Gara-gara setelu-telu berdagul-dagul. Molo tungarong kada suluk. Debatama mangapul-apul. Suang songoni ma dia kata puan. Dia kata pasu. Suang songoni ma para daton. Perhitiannya ke pasu-pasu na pirasaan ni mata raja tersuri pada. Dongon naik parus tuan betutu. Naung 10 pitu 7 10 lalu. Ya kata pasu hatta dauli na pirasani mataraja tersur pada apon nami may martonga di jabu. Doton na malo nami. Asal lihat kami tulu hari paguri alaman baru tunga di bagas kami doraso di bagas. Baik mak. Ya. Lihat tulu hari ya. Iya. Lihat betul iya. Buat coba orang tidak orang. Ayo, 3 kali. Iya.
Iya, Sadinai. Pak Hojot, iya. Pak Hojot, iya. Iya. Masuk, Sadinai. Iya, Pak Ita. Iya, Ujabu. Lihat lagi, lihat tuh Sali. Horas. Sali, Sali. Horas. Nasa jolma ikom mate ikom mago sibuki. Nasa jolma ikom mate ikom mago sibuki. Namangulo ikom mate asa tungdinggan musik. Namangulo ikom mate asa dari ngondo gawe bakke jala ikut do malake. Dari ngondo gawe bakke jala ikut do malake. Asa sugut bakiti Tuha sama ponai. Asa sugut bakiti Tuha. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur sampai hari ini Engkau sudah memberikan kekuatan, kesehatan bagi kami, dan secara khusus di dalam acara demi acara. Dan saat ini sudah sampai kepada acara gereja. Karena itu Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan-Mu, biarlah Tuhan yang memimpin. Terima kasih Bapa. Kami mau mendengarkan firman-Mu, biarlah firman Tuhan berbicara bagi kami. Terpuji nama Tuhan, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Bapak Ibu Saudara, firman Tuhan dari Lukas pasal 16 ayat 22 dan 23. Kemudian matilah orang miskin itu lalu dibawa oleh malaikat-malaikat ke pangkuan Abraham. Orang kaya itu juga mati lalu dikubur. Dan sementara ia menderita sengsara di alam maut, ia memandang ke atas dan dari jauh dilihatnya Abraham Lazarus duduk di pangkuannya. Bapak Ibu Saudara, di dalam Lukas ini diceritakan bagaimana kehidupan manusia. Ada orang miskin, ada orang kaya, dan mereka hidup pada masa itu, tetapi dikatakan tadi pada akhirnya mereka mengalami kematian. Dua-dua mengalami kematian, tapi orang miskin ini tadi dia mati dibawa oleh malaikat. Dia dapatkan kesenangan di sana. Berarti dia adalah orang yang berharap pada Tuhan. Dia adalah orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Dia menaruh pengharapannya kepada Tuhan Yesus, sehingga di dalam Yesus ada kesenangan. Yang kedua, kita melihat bahwa orang kaya ini juga mati, tetapi dikatakan tadi dia mengalami sengsara maut. Ada hukuman bagi dia karena di masa hidupnya pertama
dia tidak mengasihi Lazarus, dia tidak peduli kepada orang lain, dia tidak menganggap Lazarus sebagai saudaranya, dan juga dia tidak melakukan menghidupi firman Tuhan. Dia hanya karena kekayaannya berharap bahwa kekayaan itulah segalanya bagi dia. Tetapi perjalanan kehidupan mereka dua-dua diingatkan kepada kita di zaman ini bahwa yang menyelamatkan kita adalah Yesus Kristus. Marilah berharap kepadanya, marilah hidup mentaati firman-Nya semasih kita hidup di tengah-tengah dunia ini, karena kesempatan masih diberikan kepada kita oleh Tuhan. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, keluarga besar Limbong, tetaplah kuat di dalam kepergian Ibu kekasih kita. Tetaplah mencari Tuhan. Karena apa? Semua yang kita cari di dalam dunia ini akan berakhir. Tetapi carilah kekekalan. Carilah Yesus Kristus, karena Dia berkata, Akulah kehidupan. Jadi orang-orang yang percaya kepada Yesus akan mendapatkan hidup yang kekal. Oleh karena itu, biarlah keluarga besar setelah kepergian ibu ini tetap mencari Tuhan. Itulah isi kebenaran firman Tuhan. Danlah firman ini menguatkan, menghiburkan, memberkati setiap kita. Amin. Mari kita sekali lagi berdoa. Terima kasih Tuhan, firman-Mu sudah berbicara bagi setiap kami bahwa di balik kematian ada kehidupan, kehidupan yang kekal. Di kerajaan sorga ada bersama dengan Tuhan Yesus Kristus. Biarlah setiap kami yang sudah mendengar firman ini, terlebih-lebih keluarga Limbong, kiranya Tuhan juga mereka tetap hidup mencari, mengutamakan Tuhan, hidup di dalam kebenaran-Mu Bapa. Terima kasih Tuhan, terpuji nama-Mu. Kami serahkan acara selanjutnya. Di dalam nama Yesus kami berdoa mengucap syukur. Amin. Kami serahkan untuk dua patah kata kepada Bapak Penatua. Sebelum hatasan kami terima utusan gereja Presbyterian Indonesia, tangkap syariat di pujian nomor 750. Di surga hasonangani inganan na duminggani. Di surga hasonangani inganan na duminggani. Tusinaw muliaw asarap dohot Jesus au. Marniot au di tanah on. Saya tos aku ramai lama dapat tos surgai. Saya tos aku ramai. Kata-kata terakhir dari kami pengurus gereja, baik pun utusan jemaat, ada yang utusan jemaat sadar tak. Jadi di Hamuna terima keluarga besar Marga Limbong. Kami mengucapkan banyak terima kasih buat Tuhan atas pimpinan Tuhan mulai membuka pesta ini kita damai. Jadi alani juga satikol Hamuna berbicara boleh hidah hamil di percocok muna mas sebagai situ. Alai hadari nama Tuhan dokon bohini jolma di juludo bohini adat di budi do maksud tujuan dehi boleh berkawin secara percocok mau dangar orang lebih
Narong na kurang. Mas sedingkan. Uli nai jaladingkan. Molorap sa hududan akan naman hamarangki. Di bagas at ikaw diberi kami dong Indonesian anak niba, Pak Andika, bahkan tu siap budan, bahkan tu dong buruna. Mas say dinggat gitu tuh. Jalan dinggat do tabar baru tanggoy bakin ini tuh Tuhan. Jadi ala nih dia munah positif tuh nami. Walaupun nanti kami meninggalkan tempat ini, bahkan pamili hula-hula, molohamu ikon mardame do di bagas Tuhan ini. Ido anggap betul nami asa angkian nian hatani tu hatta di tonga-tonga ni keluarkan bahkan di tonga-tonga ni buat ton. Positif tuh nami dan gue mari bagas tikon di abang niba Oppo Andika Dipong di son dan ala gudang na abang adong do di papungohame siswe do anggar dasar muhirete ima siat dagonia mana siksi sosial boleh betul sonon na buat terbaik kami di bagasan na mangalian songon sumbangan karangan bunga di bagasan tikon anggi tuhat na matutu na masu-masu di bagasan tikon setong kimot tugula sima otusira anggi matujulan neron say onok anak semuli ajar madion aka pinaparmon abang na ditinggalhon ni ima akang nami di bagas tikon jada totong mangiho Tuhan ima son hatana jepet tuhami di bagas tikon. Jadi kata terakhir sian kami pengurus gereja baik dari jemaat buat kakak kami yang tercinta Oppo Andika Boru Siwatang, selamat jalan kakak dari jemaat Gereja Presbyterian Misi Indonesia. Kami tinggalkan. Semoga kami menjadi akur, bahkan anak-anak kita ini semua sebagai penurut di hadapan Allah. Tuhan memberkati. Mama masuk mari bagas tikon boleh jangan. Terlanjutkan asalata. Ya, kita akan menutup peti sebelum mungkin ada sesuatu mau ditaruh atau dikeluarkan, kami persilakan. Oke, baik. Kalau tidak ada, kita akan lanjutkan. Kita sekali lagi bernyanyi, diserahkan Bapak Penatua dan akan ditutup. Meredihita nomor 502 Laguna Sepatumu. Sepatugu rohaki ale Jesus tuaki. Golam doho taki aripar dalanaki. Mululuja arison pergugoy mau tokto. Mululuja kutugupe hotu surgoy bese do wa kutugupe hotu surgoy bese. Kita akan menutup. Mari sekali lagi kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk seluruh rangkaian ibadah yang Tuhan sudah pimpin. Kami akan mengantarkan inang ini. Sertai lindungi pimpin perjalanan, baik yang membawa kendaraan, kami serahkan semuanya. Dan bahkan keluarga tetap kuat, sehat. Kami serahkan semuanya ke dalam tangan-Mu Bapa. Terima kasih, terpuji nama-Mu. Tuhan menjaga keluar masuk-Mu dari sekarang sampai selama-lamanya. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa di surga
di dalam nama Tuhan Yesus Kristus serta dengan persekutuan Roh yang Kudus akan menyertai, memberkati, memelihara semua keluarga mulai dari saat ini sampai selama-lamanya. Amin. Oke, kita bisa jalan. Kami serahkan selanjutnya. Mari kita musik selanjutnya ayat 2 last di bain matu bekas motor luguna nakay sa patuguro. Akiram bumi molara uliani unang guys gangguau sian sinod dang mudaw. Pedalani jala panjot raki dok tuau huteng be ho surgo imsi. Molong